Mas ragado na in de hemel, papa, we gi grant time voor dat maand disi, en yon date zou bekan shi. En zo papa, tako bekan vergader, jana in uning, papa. En zo we bless you, negado. We dragen dienst op naar je ook toe dat woord toe. Den zing je zou zingen, den begi. A avondmaal, alles aan we dragen op naar je. En zo schrijf je toe we begi. Voor alle presi lontu grontapu na isra nanja pede kariu ne papa. Tak you bless it dat dit op alla den dienst. We de begi in de naam Christus Jezus. Amen. Branga sta dat we praise masra ete wan levi. En dat we gomoro fara dus dan nou. Udena handelingen 15 ubede. En dat autorisa we shi. Na eigenlijk a vraag zou we beantwoord. Na taki van wan christen moest jaren schrijven. Baka te abede wan heiden. En a contrai en libi fa a moest jaren schrijven. Sa a moest do. Nanga sa a no moest do. Want autorisa we shi na taki densma fu Antiochia. Die be contrai den libi. Da ushitaki want to brada bego teigi den taki den bem tek besnedenis en asan dat becha furu trobi da ushitak Barnabas nanga Paulus go na Jerusalem voor vergader nanga de apostelen dape fu jeres precies fadens massa drai den libi den heidenen fade mus jaar den srevi sade mus do nanga sade nom do en de want teigi bezig nanga tori disi en da wo go moro fara en sa ubechi verleden wiki Ubeshitaki Paulus be opoknapu, ne ano Paulus Petrus, be opoknapu en da Petrus be teigi den bradananga den sisa da pena Jerusalem be teigi den taki luku, kado be gebruik, kado be karmi, fu preki den heidenen en be verteerde atori fu Cornelius en da po beshi taki ubelisi te pa beschrivi na handelingen 10, 34, 35. Taki gado in alla volku ay sukusma fudini ing. Dus anego, if you now want Jew, of if you now want heiden, maar onder alles ma ay sukusma fudini ing. Natuurlijk usataka apuang plan nga den Jew, maar dat nou want tratori. Maar ustaka oppo wan doro ook to gi den heiden. Daar wil je moro farasami. Dus we doro na vers 11, ko begin vers 11, dus handelingen 15 vers 11. Maar door de genade van de Heer Jezus geloven wij behouden te worden op dezelfde wijze als zij. Vers 12. En de gehele vergadering werd stil. En zij hoorden Barnabas en Paulus verhalen wat al tekenen en wonderen God door hen onder de heidenen gedaan had. Je ziet dus ja zo. Bakadi Petrus bataki, dat we zitten Barnabas naar Paulus oppo. En dat de verteerde alle dingen wonderen roko zou belezen, zou beheren. En waarschijnlijk aan alle schrijven naar Bijbel toe. Maar alle dingen zijn sabib sadape den betekenen. Trasmale ku belezen van waf de man. Amalengri man. Sabe kon waka. Dus alle dingen zijn dat den be converteren. Dus maar alle dingen wonderen sabib sadape. Dat vers 13. En nadat deze uitgesproken waren, nam Jacobus het woord en zeide: Mannen, broeders, hoort naar mij. Simeon heeft uiteengezet hoe God van meet aan erop bedacht geweest is een volk voor zijn naam uit de heidenen te vergaderen. Je ziet, amang, ja, apostel Jacobus, oppo, en hij zorgde man dat trasmataki lekuno, Petrus legt uit Simeon, want daarna tranen voor Petrus. Takitak vanaf het begin, gado be abi a plan, fu be kari den heidenen. De dati Jacobus oppo, fu leg uit, want u schreef sabatori fu handelingen 10. Pe asani be trangagi pogi Petrus, fu be go na wan heiden. Isabete di alakan sakakonanga de meti, ataki no, en asten taki kiri en ya taki no, masra nooit wan de minyawa onrein sani. Maar no bego abranya sa obeshi ma bego daarom taki no gado okari den niet joden na bokar den heidenen. En dat we zien taki ator dat Jacobus taki lukuno vanaf het begin a plan voor gado bede voor bekari den heidenen. Dus ano be wan nyonsani, ano be wan toevallig sani wan san dipsa
Omdat toevallig wanneer abe de a plan vanaf het begin. Dat je gaat elkaar den Jew, maar op een moment kon toe samen elkaar den heidenen. Dus dat ben de a plan voor God. En dat je ziet in vers 14, dus Handelingen 15 vers 14. Simeon heeft uiteengezet hoe God van meet aan erop bedacht geweest is een volk voor zijn naam uit de heidenen te vergaderen. Zie? Dat je gado bo kari abo mekwan volk toe uit de heidenen. En dat dan wil ik christenen. Ja, dus aan de ene kant op de Jew en aan de andere attractie op de heidenen. En dan natuurlijk, ja, bij onder de Jew, ja, bij de smato die contrai den lipi onder de Jew ook toe. Dan wil ik naar vers 15. Dus Handelingen 15, vers 15. En hiermee stemmen overeen de woorden der profeten, gelijk geschreven staat. Dus Jacobus is er nou. Jacobus is er dens maar dat naar Jeruzalem. Hij kan gona a profetie. Hij is er den dat je luku. Alla den sansa Simeon sa Petrus leggen jaso. Nanga dati a profetie of den profetie gona in vervulling. En branga sada Simeon olis ano Simeon. Jacobus is citeer a profetie. En hij citeert uit Amos hoofdstuk 9. Dus aboeken voor Amos na dape a profetie. Bij de man met hoe lees je eerst. A precisa Simeon sa Jacobus otaki jaso. A precisa autaki. Dat we lezen a precisa dat we luku asref pisi baka na ini Amos. Pe ascrivi. Ja? Oké, dus dan familie Udena Handelingen 15 vers 15 Udenono. Ja, Handelingen 15 vers 15. En hiermee stemmen overeen de woorden der profeten gelijk geschreven staat. Daarna zal ik wederkeren en de vervallen hut van David weder opbouwen. If you look in a King James translation, dat is een hut uit tabernakel. Ja, dus aan een hut van David, maar tabernakel weder opbouwen. En wat daarvan is ingestort, zal ik weder opbouwen. En ik zal haar weder oprichten, opdat het overige deel der mensen de Heere zoeken. Opdat het, ja, en alle heidenen over welke mijn naam is uitgeroepen, spreekt de Heere der Heren deze dingen doet, welke van eeuwigheid bekend zijn. Branga sasa weet je ja zo. Weet je dat? Dus de profeten, met name Amos, abe taki abra asandisi. Taki wandeo kon taki gado okari den heidenen. En je ziet dat Jacobus onderbouw. Hij verstevig atorisa Petrus die taki luku. Inderdaad na so ade. Taki wandeo doro pe gado o kari den heidenen. En weet je ja zo taki afosan nisa welisi. Na vers 16 taki gado taki luku. Also fu David sabro como open baka. Alasan is sabro como meken baka. En dat doe je South-Afrika door de bezig. Dan een proces dat je dan gaat doen. Maar zo schrijf je, we lezen dat opdat het overige deel der mensen de Heere zoeken. Je ziet, het overige deel der mensen, dat na dens massa aan jou. Dat je dens maar dat kan vinden masra. En natuurlijk die gemeente, met hoe John Pogo, dat we lopen naar Amos, dus als schrijf je pies die, we lezen naar Amos, hoofdstuk 9. Ja, Amos hoofdstuk 9, vers 11. Dat pas schreef hij. Te dien dagen zal ik de vervallen hut van David weder oprichten. Ik zal haar scheuren dichten en wat daarvan is ingestort overeenzetten. Ik zal haar herbouwen als in de dagen van ouds. Opdat zij beërven de rest van Edom en van al de volken over wie mijn naam is uitgeroepen, luidt het woord van de Heere die dit doet. En inderdaad, na Masra Edwin gemeente, taki na inschrijfie, ik kari den volku. Masra Gado schrijfie, na inschrijfie, ik kar den volku. Ja, taki abe kar den Jew, maar nou, hij kari ook toe. Dus aan het kapot den Jew na wan say. Maar hij kari ook toe den heidenen. Dus en na a profetie dat die gona in vervulling.
Oké, dus als aan dat dan nou aan de kri. Aan de kri nou, taki, gado, kari de heidenen, gado, kari de heidenen ook to dat Santa je, zo lekker voor een beetje in handelingen. En ook na handelingen, tien beetje dat hij maar ook dus zo schreef hij. Hoe je terwijl Paulus de bezig, de Chara wordt ook in verschillende maar de kies je ook dat Santa je. En na tori voor Cornelius dat po beetje ook to voor Santa je bevadon dat petap den sma. Kida wil lezen morofara. Dus we non vergeten, a probleem sa we uwani los op of sa den brada Paulus nanga Barnabas nanga Jacobus nanga den tra apostelen bem los op. Na a probleem taki we u abi tu groep bribis mano. U abi den Jew sabe de onder wet alla lo regels den be me hori. Ja? Dat na bijvoorbeeld in me hoor Sabbat a Sabbat day in Morocco en a Sabbat giden be de tapa satra. Ja, want de apontra soortu kalender. Ja, dat in Morocco dat be de waf den regel. In mag nya agu. Dus om een soortu regel den be de a wet. Ja, dan nou a vraag de taki. Den heidenen nou die nou be de Juden kontra den libi. If des maar dat die nou, if de moest horen na a wet. Dat na a vraag. Dem hoort de wet dat die ook to taki in omnia agu im hoor sabat in onroko in mag doen. Ja? Dus dat is na a bij de a vraag. En hoe is a probleem sa bekon. Taki. Des maar na Antiochie. Want ons maar bekon tegen den taki. Je moet zo tekbesnijdenis. In tekbesnijdenis, like draai libis, like is maar die libe de heiden. Je kon draai libino. Je moet steki besnijdenis. En dan weet je dat met de akroet. Oké. Dan nou, als je herverhaal, dan nou ook is je antwoord. Dat je jullie de heiden, je kon draai jullie bij je tegen Christus. Je moest horen wet, of zij moest doen. Ja? Oké, dat wil lezen morofara. Dat we naar vers 19. Voor handelingen 15. Daarom ben ik van oordeel, dus naar Jacobus zit dat je namens dentra apostelen. Daarom ben ik van oordeel dat men hen die zich uit de heidenen tot God bekeren, niet verder moet lastigvallen, maar hun aanschrijven dat zij zich hebben te onthouden van wat door de afgoden bezoedeld is, van hoererij, van het verstikte en van bloed. Immers, Mozes heeft van oudsher in iedere stad die hem prediken, daarbij elke sabbat in de synagoge, daar hij elke sabbat in de synagoge wordt voorgelezen. Ibrahasa, dat we brokwas aan zien nou op Timon. Want nou oshi, dat Jacobus dat jere no sawodu. Uno moeilijk desma, die draai den libi. Uno moeilijk desma nanga ala soortu regel. Maar want toestand die omostijgde en nasana den santak, dat we luku afoswa. Dus afosani sa Jacobus etakina, dus vers 20. Maar hun aanschrijven dat zij zich te hebben onthouden van wat door afgoden bezoedeld is. Dus afosani, dan we jumpen naar Exodus 20. Ja, Exodus hoofdstuk 20. En daarmee actia gemeente. Dit is maar die manga den de ja. Exodus hoofdstuk 20. Ja, we lopen dat per gemeente. We lopen regel dat die. Exodus 20. Ja. En dit is maar die daar also volgt ook toe. Dat we gaan naar Exodus hoofdstuk 20. Dat we lopen vers 4. Dat pas schreef. Gij zult u geen gesneden beeld maken, nog enig gestalte van wat boven in de hemel, nog van wat beneden op de aarde, nog van wat beneden op de aarde, nog van wat in de wateren onder de aarde is. We lezen het, beginnen vers 1. Toen sprak God, dus Exodus 20 vers 1.
Toen sprak God al deze woorden. Ik ben de Heere uw God, die u uit het land Egypte uit het diensthuis geleid hebt. Gij zult geen andere goden voor mijn aangezicht hebben. Oké, branga sa dat na afonstaan sa weshi. Dus taki, ino kan di ni gado, na nga tragado. Want tragado no de, na wan gado nomo. En dat ja woord we tegen wie kring. Dus afonstaan sa de tegen den smasa kon draai lipi. Dus minanga yu. Taki, unomus horu bezig na nga afhouderij. Ja, unom horu schrift bezig na nga afhouderij. En onongo moksi na nga den san dat schrift. Dus den san is au be gwenti fudu. Dus den bigis ma gwenti wi. Usataki, unomus horu bezig na nga den san dat die gemeente. Dat na asani sa welisi jaso. Dus a fossani. Tak, je nom hori bezig na afgoderij of na den sani de bezig na afgoderij. Dus ala den soort sani kleki kota ke go koti karta ja gona kokar den san gona bonumang ala den soort of lukumang ala den soort san dati branga sa ala mala na afgoderij. Natuurlijk trasma altijd dat we dat na same bribi na insewe dati dat na asma dati recht. Unedwengi no wansma. Ja, maar if je de wan christen, dan no moxie na den san dati. Ja, maar if je taki we no wan ga kerki, me hobby bezig aan den san dati, dat na je recht. Je mag if je want to dat. Maar leki, a passis au de insi, dat iedereen jullie bij eenmaal, dan no moxie. So dat is ons maar e wan moxie. Maar we lezen kring ja. Want dat bij de one of de probleem staat den sma dat dis bij abi ook den sma sabe draai libi na Antiochië. Nanga den presidenti want furu afkodri be dape. Die wole is moro washitaki iba one foto srefi peden be make one build gi agado di de no sabi. De so furu build den be ap dape. Dat de make one build kota one frakatiki. To one fagatiki de make is refi. To fu agado sa de no sabi. Ishi? Ne Paulo está aqui, ok, da mulher o agado dati, agado de não sabe mulher wing. Ishi gemeente. Dus, this now one of them saying, dus, if you draai you libi, je bent de one heiden, je kon draai libi, dan if je bent go faka tiki, je bent go aan begi san, je bent kar winti, dan je nom do den san dat moro. Dus dan na afos regel sa den smakisi. Ja, en dat nou een algemene regel. Dus eigenlijk aan niks te maken met een wet voor Mozes van betakikba. Na gewoon een algemene regel. Je no kan poti futu na tu boto. Na wan boto no mo. Anders je kaya liba. To je vader liba. Dus dat na afos regel sa denk ik. A tweede regel gemeente. En dat wil ik ook. Na, dus afos wan na be afgoderij. A tweede wan. Na horerij. Ja? Van horerij. En dat autori voor horerij gemeente, dus dat je hoe ver weg voor horerij. En dat is een horerij. Ja, horerij. Ko lezen, ko luko, nee, na Bijbel, want dan om dit takje naar mij, het takje gemeente. Met ko luko pas schrijven, dat we gaan naar Exodus 20 bakken, vers 14. Dus Exodus 20, vers 14, we luko nou. Dus dat voorstaan is dat mensen maar om hoorden bezig naar afgoderij. Ja, en zo lijkt fout dat je gemeente. Wanneer het op nou was, maar if je deed na passie te christen, dan hoor je na zei dat. If je hoor je na trafi, dan hoor je na zei dat. Maar natuurlijk gewoon alles maar voor na zei die zei. Maar dat je ja bis maar die want na trafi, maar ze mogen als ze dat willen. Oké, vers 14. Voor handelingen, voor Exodus 20. Gij zult niet echt breken. Ja? Gij zult niet echt breken. Dus dat is na een verbod voor een horerij. Een horerij, dus dat wil lezen ja zo naar 2014. Dus dat in normaal takje we mino de andere wet. Dus die no de andere wet moro, dat mi mag libi wang horu libi. Ja, wat ik denk aan zo lekker van de gemeente. Ja toch? Je libi wang morso libi. Toch? Ah, no, dus zo juist omdat we drijven libi, dan moet horen we schrijven naar een krimfasie. En dan naar een horerij. Een horerij aan een wansani,
Moro lekitaki. I abi you vrouw, i trouw, maar dat je waka, in een hori na een vrouw, je hori dan ga om een vrouw bezig. Dat is na horerij. Of je leki omansma, you abi you masra, maar dat je hori bezig dan ga om een trasma. Ja, traman. Ja, dat na een horo libi. Dus alibi dat no boom. A Bijbel leer we taki one man, one woman, of one woman, one man. Nou, dat is een juiste formule. Dus op het moment dat ik go daar buiten, dat idee verkeerd bezig. En dat kan zijn aan een bonsani. En daarom ik heb Bijbel het bij taki. If once maar idora libi, idora leeftijd, dat je moest trouw, dat je trouw. En de weet taki abra trouw gemeente. Dat une bedoel so want kan dit ras maar want je hebt soms maar ik takasa aan dat taki. If one man dan gaan we woman de libi samen if una kan de concubinaat de libi of de axisma of alla de soorten gwenti van den sma bif libi samen dat aan one trouw. Branga sa dat na ook to one trouw. Toch? Want die abi alla soorten fasi fu a trouw. Natuurlijk, het enige verschil zou abi naar alanti trouw, nou, dat om even den trouw no erkennen naar wet, waardoor om even den sani de era frex sani, de wan den sma kon de dat tien zo broeia eko, dus if je wan rekel den san dat bom, dat je abi voor tek alanti trouw ook toe. Dus in oman taki we, menga vrouw die is not trouw of menga man not trouw, want we nog na abakra lanti, nee gemeente. Zolang den familie miti taki, ala den gwenti sa abidens ma do den gwenti dati, na wan trouw dati. En op moment dat je zet alibi zo wan fasik ba, dat je go buiten a grens dati, dat je de bezig na horerij. Ja gemeente, dus eindelijk wan christen, dus des te meer, lek vau betakik ba, wabif horwi na den sani, taki omus horu bezig na wama na woman. Ja, dus dat nou een principe is. Dus arika dat nog motto. Dus je ziet aquí, de apostel, tjadens ma gomoro filina inatori. Want de man bego taki abra, besnijden is taki in besnijden. Maar je ziet aquí, a besnijden is no de aan de orde moros refi. No, I go taki, a gado di consabi, a libi gado, di lobby, dai mus libi na wan fasi fugen prisiri. Ishi ano wan taki, ano wan fasi taki. Want dat zijn dat nou wan san die omus bakon begrijpen taki we. If me no do dat ik gado atyo brangami. Dat die na a heiden fasi gemeente. Want daarom des mij go do mensen niet ook. Want gado ati brong. Da omus go ja gado nyang. Omus go do mensen niet. Nee, a gado voor no danga san dat die gemeente. A gado fi lopui. Ano dat wan dat die omus go libi wan huru libi. Of me go die niet afhouderij. Omdat alobi wie. En omdat hij ati no branga wie. Altijd alobi wie. Nee, gemeente. Juist omdat alobi wie. Amos de wan hangeri wie. Fu libi wan libi. Sa oti en prisiri. Maar no tak libi wan libi tak. Oh, wat heb ik weer gedaan? Me overtreden wan regel. Nee, a lobby fu eng moest dringen wie. Gemeente dat we lukken eten wan sani. En dan gaat die wat tapu fu die is. Dat kan torja na wan gevaarlijk monitori. Dus Oshi a afgoderij. Dus die draai jullie bikba. En dan te bezig naar een afgoderij moro. Toch? A tweede wan. Na taki. En dan hoor je bezig naar een horerij. Ik wan jong wensje of wan jong man. Je know me waka hier en daar. Je moet staan, zet jullie bij, dat je trouw. Ja, je zet alibi. Ja? Oké. A derde sansaweshi. Na asani piataki. Probede. Oké, gemeente, om go terug naar handelingen 15. Dat we rond dat worden is afgevoerd. Dus dit is na laatste PC. Handelingen 15, koluka laatste one. Handelingen 15, obede na koluka vers bode. Die voor gemeente, in blader go terug. Ja, oké. Daar tegen denk, vers 20, dus handelingen 15, vers 20. Maar hun aanschrijven dat zij zich hebben te onthouden van wat door de afgoden bezoedeld is
van horerij, van het verstikte en van bloed. Wat ik heb, broeder. Ja? En van bloed. Dus hij schreef ja zo. Dat de christen onomag nyam broeder. Ja, gemeente, je bon. Onomag nyam broeder. Want die zei, want die vraag dat maar als je dat weet, me mag nyam bloedworst. Je brengt asa, van mij bloedworst, van mij bijna broeder, no die na bloedworst, schreef. Maar dat nou een aparte story. Zou ook go lukken, maar apende dat je inom nyam broeder. Toch? Dus daarom heb ik kira met die. Abrodo moest long. Natuurlijk, als je op Kim zo brodo het DC. Toch, maar brodo het long moto. Ja, maar no, dat je ook tek brodo, want dat was aan ja bedo soms toe. Dat je boria brodo nyang. Toch, of dringa brodo. Toch, de desan dat die, no maar. En saide. Koluka saide fatori. Dat is dat na apis fatori DC. En dan heb ook te maken met een wet voor Mozes. A wins van den jobe abi a wet dati, maar te luku ook toe, dat gado begi Moses a regel disi, fossi a begin a wet. Ja, na in Genesis 9, wees je atoria de school, na Genesis 9, vers 4, dat we rond atoria af, Genesis 9, vers 4. Ja, nou een gevaarlijk mooi sani, wees je ja, de school, na Genesis 9. Vers 4 en brasa min teta ki je leesa woord voor gado. Na wan shwiti san je kon leer bon voor sani. En nooit je sabi no voor. Ala die gado e opoi ai baka Genesis 9 vers 4. Daar per schrijf. Dus dit de baka a zondvloed. Dus baka die gado por grond tapu door a zondu voeding. A strafvoeding. A zondvloed kon. En baka die alasan kon bo baka. Dat gado se twanyo verbondu nanga Noah, nanga dem tifi fueng. En gemeente, en die zo na waf den fosi probleem sa wabi nanga a Bijbel. Meki omens ma eraka in de war. Want de denk taki a fast gado be roko na in a Oude Testament na sai roko ete na in a Nieuwe Testament. Toch? Want luku samtak ja so isitaki gado be megwan bigi frudu bekon. Maar gado schrijft dat je nooit moro audu asan dati. Wana wan frudu pe hergrond ta palas ma be kiri. Ataki nooit moro modo asan dat want ati be brona ngalibisma. En daarna asan sa ons begrijpt dat je terwijl isa Oude Testament a fast van gado be roko da pe na 5 roko na in Nieuwe Testament na wan trafasi. Ja, dus da mamoliba pis da pe fu da pe no ta kom hora pis dati fu nora ken de war. Vers 4. Dat we zie, hij tegen wie, dus Genesis 9 vers 4. Alleen vlees met zijn ziel, zijn bloed, zult gij niet eten. Je ziet? Je ziet handelingen 9, de uno de na Exodus ete. Toch? Pe woshi gado ogi Moses awet. Dus ja, zo na wansan die bij de fosi awet ba. Pe abe tegen Moses. En zij de meka tegen Moses asan ja zo. Taki. De no mag nyam bruto. Daarvoor dat we take one text naar Leviticus. We gaan naar Leviticus 17. Dat was je zeiden met die in no mag nyam bruto. En bijna is er even ik kan denk ik basaide. 17 vers 11. Want de ziel van het vlees is in het bloed. En ik heb het u op het altaar gegeven om verzoening over uw zielen te doen. Want het bloed bewerkt verzoening door middel van de ziel. Gemeente helder. Sang giwi verlusu. Sang verloswi. Nanga sagado verloswi. Nanga abrudu voor Christus Jezus. Alla de metisa de me offer. Abrudu bem long. Omdat abede wa marki fu alam fu gado sabo kong. Sabe o embrudu bo long fu verlusu wi. Zijn dat meki gado etaki lukono inom nyam brudu. Want a brudu na wan symbool fu a verlusu. Dus dat na a hertori gemeente. Dus taki dat een regel disi fu taki afkodri fu no
hori bezig na nga hoerij en voor no nyam brudu, dat na den regel sa den den sma, taki luko no den san ja hori. Maar ik fam taki gemeente, a christen libi, anego wan libi fu regel zijn hori of zijn nom hori. Maar ik go daarom taki im abi een persoonlijke relatie na nga gado. En tegen ons ab gado, dat je schrijf je op begrijp den sani zijn moest doen, dan ga zij nom do. Anos ma utegi you. Teaches mij kon tegi ete. Taki inom do dat of it. Dai no doro apreciate voor din gado als hij verfassi. Want im doro dat je schrijf je moest begrijp. Je schrijf moest sabi ma più relatie na nga gado. En dat we de makandra brado na nga sa. Brangasa make we begi. Lobiwang, grand tangi taki betekting fu arki a woord of tide. En mino sabi if you ap wan relasi nanga masra gado ete. Kande ye gona kerki, yaba gwenti fu arki gado wortu, ma you no be di you sref abra ete na gado teken lek a gado fiu libi. No so saka you srefigi Jesus Christus teken lek a masra fu you libi a wang di etir you libi. If you don't be do that ete lobi wang, da mi wangia okasi tide fu kan do dati. I kan do dati nanga wan begi pe ye aksi gado pardon fu you sondu en ye aksi masra Jesus fu kontir you libi. If you no safa imus doing, da ika begi a begi disi nanga mi. Masra gado, grantangi, tak you gi Jesus Christus fu dede jemi. Grantangi, tak you lopni. Magado mi saptaki mina wan sondari. Fu datede mi e kong na you. Me aksi you fu give me pardon. Fu ala mi sondu. En me aksi masra Jesus kong na in mi libi. En tiri mi libi. Me jimi siref abra na you. In Jesus' name. Amen. Lobiwang, if you be begi a begi disi makandra nangawi, da you be jiu siref abra na masra, en a Bible buku elerwi, takitak masra eteki you, leki empching. And if you want sap moro fara, we ask you for make we a review. And that we satak nanga you go moro fara. May God bless you a day disi. Amen.